অসমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল আৰু শ্ৰদ্ধাৰ অভিভাৱকসকল, এতিয়া মোৰ ওচৰতে এগৰাকী কৃতি ছাত্ৰী উপস্থিত হৈছে, কৃষ্টিকণা কৃষাণু। কৃষ্টিকণা কৃষাণুক মই স্বাগতম জনাইছো মোৰ এই চেনেল এনজয় লাৰ্ণিংলৈ। অকে, ৱেলকাম টু মাই চেনেল কৃষ্টিকণা, ভালে আছা চাগে তুমি? ধন্যবাদ ধন্যবাদ। সদ্য ঘোষিত CBSE ক্লাছ টেনৰ যি ফলাফল আপোনালোক সকলোৱে জানে ঘোষণা কৰা হৈছে, আৰু সেই ঘোষণা কৰা ফলাফল অনুযায়ী কৃষ্টিকণা কৃষাণুৱে শিৱসাগৰ জিলাৰ ভিতৰতে দ্বিতীয় স্থান দখল কৰিবলৈ সক্ষম যুটীয়াভাৱে কৰিছে আৰু এগৰাকী কৃতি ছাত্ৰী আছে। তো এতিয়া মই তেখেতৰ পাৰ্চেণ্টেজটো কৈ দিব বিচাৰিছো, 97.4% লৈ পেলাই তেখেতে সুখ্যাতিৰে উত্তীৰ্ণ হৈছে, শিৱসাগৰ বাসীৰ লৈ গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিছে। আমি স্বাগতম জনাইছো কৃষ্টিকণাক আমাৰ এই চেনেল এনজয় লাৰ্ণিংলৈ। আৰু মই এতিয়া কৃষ্টিকণাৰ পৰা জানিব বিচাৰিছো যে কৃষ্টিকণা কোনখন বিদ্যালয়ৰ পৰা তুমি অৱতীৰ্ণ হৈছিলা, আৰু তাৰ নামটো কবা, তোমাৰ প্ৰতিটো বিষয়ৰ যিমান তুমি মাৰ্কছ পাইছিলা গোটেইখিনি আমাক দৰ্শকক অলপ বিৱৰি কৈ দিয়াচোন। নমস্কাৰ, মোৰ নাম কৃষ্টিকণা কৃষাণু। মই শিৱসাগৰৰ বিবেকানন্দ কেন্দ্ৰীয় বিদ্যালয়ৰ পৰা ক্লাছ টেন দিছিলো। মোৰ এইবাৰ মেট্ৰিকৰ ক্লাছ টেনৰ মই ইংলিছত 96, আছামিজত 99, ইনফৰমেশ্যন টেকনলজিত 99, ছায়েন্সত 92, তাৰপিছত মেথছত 98 আৰু ছ'চিয়েলত 95 পাইছিলোঁ। তো ৱাণ্ডাৰফুল ৱাণ্ডাৰফুল, ইমান সুন্দৰ এটা পাৰ্চেণ্টাইল তুমি ল'বলৈ সক্ষম হৈছা। আমি সেইকাৰণে তোমাক প্ৰথমে পুনৰবাৰ অভিনন্দন জনাইছো, হাৰ্টি কংগ্ৰেচুলেচন টু কৃষ্টিকণা, ৱাণ্ডাৰফুল জাৰ্ণি এহেড। তুমি আজি জীৱনৰ প্ৰথম যিটো তোমাৰ বৰ্ড এক্সাম তুমি দিছা, আৰু এইটো পৰীক্ষা গুৰুত্বপূৰ্ণ সকলোৰে কাৰণে বুলি আমি ভাবো। সকলো পিতৃ মাতৃ বা ৰাইজে এই পৰীক্ষাটো লৈ পেলাই চকু দি থাকে, আৰু এই পৰীক্ষাত তুমি সুন্দৰকৈ উত্তীৰ্ণ হৈছা, তোমাৰ কষ্টৰ ফল তুমি পাইছা। আৰু তাৰ মাজতে মই আকৌ পুনৰবাৰ সুধিবলৈ চেষ্টা কৰিম যে তুমি এই ফলাফল লৈ পেলাই সুখী হয়নে বাৰু? সুখী কবলৈ গলে হয়, কিন্তু মই অলপ বেছি এক্সপেক্ট কৰিছিলো। পাৰ্চেণ্টেজটো চাব গলে ইমান বেয়া নহয়, মই ভালে পাইছো। হলেও মানে লাইক কিছুমান সাবজেক্টত সায়েন্স অলপ মানে বেছি এক্সপেক্ট কৰা হৈছিলে। কিছু কিছু বিষয়ত হয়তো তুমি বিচাৰিছিলা আৰু অলপ নম্বৰ পালে ভাল লাগিলেহেঁতেন। এনিৱে, সেই এক্সপেক্টেশ্যনটো থকাটো ভাল, যাতে পৰৱৰ্তী যিবোৰ পৰীক্ষাত তুমি অৱতীৰ্ণ হবা, এই পৰীক্ষাসমূহত যাতে তুমি সেই এক্সপেক্টেশ্যনটো ফুলফিল কৰিবৰ কাৰণে যুদ্ধ অব্যাহত ৰাখা, ৰাইট? অকে অকে, এতিয়া মই তোমাৰ পৰা জানিব বিচাৰিছো, তুমি যে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছিলা পৰীক্ষাৰ কাৰণে, কেনেকে ধৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছিলা? স্পেচিয়েল কিবা টেকনিক বা কেনে ধৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিছিলা বাৰু তুমি? There was nothing like something special or very secret technique, but I maintain a timetable. Timetable is very important, মই যেটো ভাবো। Like timetable হলে তা planning অমতে গৈ থাকিব পাৰি, যিটো last of all আমাৰ বহুত important হয় আৰু syllabus টো ধুনীয়াকে complete হৈ যোৱাত এটা help কৰে। তাৰপিছত সব গলে consistent effort টো বহুত দৰকাৰী হয়। The hard work টো it is a main mantra of success actually. এইকেইটা বস্তু একচুৱেলি সেইকেইটা থাকিব লাগে মোৰ মতে, আৰু বেছি পেনিক হোৱাটো ইমান দৰকাৰ নাই যে বোৰ্ডছ হলে যে বহুত মানে ডাঙৰ এটা চেলেঞ্জ হয়, খালি ইমান ডাঙৰ একো হেৰি নহয়। বাকী নৰ্মেল পৰীক্ষাৰ নিচিনা দিব লাগে, ফ্ৰী হৈ থাকিব লাগে, মুডটো ইমান নৰ্মেল কৰি ৰাখিব লাগে। দেখা যায় যে বহুতে বহুত পেনিক কৰি যায়, আৰু পেনিক কৰিলে একচুৱেলি বেছি মৰেলটো ডাউনহে হৈ যায়। সেইকাৰণে অলপ মানে সেইটো থাকিব লাগে, ছেল্ফ কনফিডেন্সটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। Wonderful, wonderful. তুমি যিখিনি কথা কৈছা, the students will definitely like it, the parents will also definitely like it, and they will try to help out their children also by learning from you people, those who have already appeared in this examination and had come out with flying colors. The what you had said is the consistent effort is very important, hard work is very important, and maintaining a timetable. What is the very important thing you have mentioned over here is the maintaining a timetable. Most of our students actually they don't maintain a timetable, they don't have an organized way of study style, say they always study in an unorganized manner. That might also be a problem that they are not been able to secure a good marks, whatever it might be. Now you people have shown and as an example. Have you ever taken any tuition or something like that? In tuition loisila to me? Yes.
I took tuition for maths, for the subject maths, mm-hmm. and I didn't took any other subjects tuition because I think that my teachers, my school teachers were the best. They taught each and every topic clearly. Mm-hmm. But I think for maths, we need some extra practice, regular practice. Mm-hmm. So I prefer to take tuition for maths. Only maths. Okay. Yes, sometimes I used to contact the teachers when I need some I need some help from them, but then I had some confusions, and sometimes I went to their home also. Mm-hmm. But means not as permanent tuition. I took tuition for only maths. So whenever you tell that you need to seek the help from your school teachers, you definitely have approached them, and they were ever ready to help you out and make you understand about the topics which we have not understood, right? And you have taken a permanent tuition only for the subject maths. Wonderful, wonderful. Just my dear, tomorrow pra janibo bisarisu mi daily ke ghonta koi porisila bar ei porikha karone prostuti koribor karone tumi arambhoni pra kiman samoy porisila ba porikhar age pise samoy tu parhi koisile ni bar mor eku mane enoka average fully kobo gale school jetia khula asile tetia ma 4 to 5 hours hoi gosile karon rati pato ola problem hoi jay school othon kale jabo lage aru কিন্তু যেতিয়া ব্রেক পোৱা যায় মানে ব্রেক হয় সামৰ ব্রেক হয় এক্সাম আগত যেতিয়া আমাৰ বন্ধ দিয়া যায় অবভিয়াসলি টাইমটো অলপ বাঢ়িছিলে দেন মোৰ 7-8 আৱাৰ্ছ মানে এভাৰেজ হৈছিলে বাট এনেকুৱা নহয় যে গোটেই দিনটো পঢ়িছিলো আই টুক ব্রেক্স আফটাৰ 1.5 আৱাৰ 2 আৱাৰ্ছ বিকজ আই নো দেট আই কান্ট কনচেনট্ৰেট ফৰ মোৰ দেন 2 আৱাৰ্ছ সো আই নিডেড আ ব্রেক Right, wonderful. So concentration for 2 hours is also not a joke, and most of our students are failing in doing that. So you listen to Krishti Konas, he had been able to study continuously for at least 2 hours. You know, that's a very wonderful message we should try to learn from her, right? And now just I want to shift my question to some other part. That means apart from study, what are the things you like to do most? I like to dance, I sing, and I do painting also. Okay, great. I gave my dance exam, then music exam. Means I am interested in every field. I am not saying that I will be very much, I am very much expert in this field, but right. I like to practice these things. If you can just sing few lines of any favorite song if you want to. Any favorite song of yours? At least two lines. Okay, I will try. Okay. Going to sing an Assamese song. Oh, fine. Chunwari nikha Rupwari bhore Sogur pahit kar Sobhi ki jaay junu ali nikha rupu ali bohore sobur pahit kaay sobiya ki jaay jiki miki kar hun pokhila nase nase ahi runuk junu koinu kur bojai jiki miki kar hun pokhila nase nase ahi runuk junu koinu kur bojai junu ani nikha Thank you. Wonderful, wonderful. What an amazing voice you have for this. So you need to practice these extracurricular activities also apart from your studies, because these are the things which will enhance and develop your personality. And in the coming days, this will definitely help you a lot. And you need to continue doing this, right? So ভাল লাগিলে তোমাৰ লগত কথা বতৰা পাতি খুবেই ভাল লাগিছে সো পঢ়া শুনাৰ লগতে তুমি অন্যান্য যিখিনি নৃত্য গীত বা তাৰো চৰ্চা কৰিছা সেইখিনি খুব প্ৰয়োজন আৰু এই গীতটো কাৰ আছিলে অকণমান কৈ দিবা নেকি তোমাক এটা প্ৰশ্ন সুধিব বিচাৰিছো তুমি এই যে এনজয় লাৰ্নিং চেনেলত আমি কথা বতৰা পাতি আছো
তুমি কেতিয়াবা শুনি পাইছিলা নে এনজয় লাৰ্নিংৰ চেনেলটো বিষয়ে শুনিছানে? একচুৱেলি এনজয় লাৰ্নিং মই আগৰ পৰাই ফলো কৰি আহিছো ভালকে, বহুত মই ক্লাছ 9 মানৰ পৰা এনজয় লাৰ্নিংৰ চেনেলটো ভিডিঅ'জ দেন যোনবোৰ ছেশ্যন লাইভ ছেশ্যন সেইবোৰ হয় সেইবোৰ মই চাই আহিছো দেন এনজয় লাৰ্নিংৰ ফালৰ পৰা আপুনি আমাৰ স্কুলতো ছেশ্যন কৰিছে মই এটেণ্ড কৰিছো কেতিয়াবা যদি অলপ মন আমি এনকারেজ হবলৈ যদি মন যায় লাইক অলপ আৰু যদি মানে মানুহ নিজৰ অকণ এক্সপ্লোর কৰিবলৈ আছে সেলফ কনফিডেন্স যদি অলপ গেইন কৰিবলৈ হয় তেতিয়া আই থিংক এনজয় লার্নিং অফ ভিডিওস বৰ চালে মই মোটিভেট হওঁ সেইকাৰণে মই প্ৰেফাৰ কৰোঁ যে মানে এনেকুৱা যোনবোৰ মটিভেশনেল স্পীচ মটিভেশনেল ছেশ্যন সেইবোৰ বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট হয় নট অনলি আমি এণ্টাৰটেইনমেণ্ট সেইবোৰলৈ যাব লাগে বাট কেতিয়াবা কেতিয়াবা মটিভেশ্যনেল এইবোৰ শুনিলে আমাৰ নিজৰ ইনস্পায়াৰ হবলৈ চান্স হয় One is a great pleasure for me listening to you about enjoy learning. আজি মুখামুখি শুনিছো অন্য সময় ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে কি ধৰণৰ অনুভৱ মই নাজানো আজি তোমাৰ পৰা শুনি মই ধন্যবাদ দিছো তোমাক পুনৰবাৰ কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছো এনজয় লাৰ্নিঙৰ জৰিয়তে তুমি যে অকণমান হলেও উৎসাহিত হৈছা বা অনুপ্ৰাণিত হৈছা আৰু মই ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক সেইকাৰণে জনাব বিচাৰিছো এই এনজয় লাৰ্নিং আপোনালোকে চাই থাকক আৰু পৰৱৰ্তী সময়ত আমি অন্যান্য কৃতি ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ লগত এনেধৰণে কথা পাতি গৈ থাকিম আৰু আমি আজি কৃষ্টিকোণাৰ লগত তোমালোক সকলোকে আমি চিনাকি কৰাই দিছো আৰু কৃষ্টিকোণাই যেনেকৈ শিক্ষা অৰ্জন কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে জীৱনত আৰু তেখেতক সফল হওক তাকে কামনা কৰিছো এতিয়া মই জাষ্ট তাইৰ পৰা জানিব বিচাৰিছো জীৱনত তাই কি হব বিচাৰে যিটো নৰ্মেল সকলোৱে জানিব ইচ্ছা কৰে ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলেও জানিব ইচ্ছা কৰি আছে যে তাই সপোন কি ভৱিষ্যত সপোন কি সপোন বুলি কব গলে মোৰ এটাই সপোন আছে যে মই সোসাইটিৰ কাৰণে কিবা কৰিব বিচাৰো যোনটো মানে মোৰ সোসাইটি বা মোৰ ফালৰ পৰা মই সোসাইটিলৈ কিবা এটা দিব বিচাৰো বাট মই কি লাইন চুজ কৰিম মই সেইটো ইমান ফাইনেল কৰি থোৱা নাই মই 12 ৰ পিছত চুজ ভাবিম বাট মোৰ ইণ্টাৰেষ্ট আছে যে মই নীট নীট দিওঁ মই ডক্টৰ হ'ব বিচাৰো তো ফার্স্ট এন্ড ফরমোস্ট তোমার মানে ডক্টর হওয়াটো এটা ফার্স্ট অপশন আর পরবর্তী সময় তুমি সেকেন্ড ইয়ার বা হায়ার সেকেন্ডারি পড়ি থাকা কালত যদি কিবা ধরনের মনত কথা আহে সেই সময় তোমার যদি পরিকল্পনা করবর কারণে যদি তুমি সময় পাম বলে ভাবিছা সেই সময় তুমি কইলো সদ্যহতে তুমি সেকারণে বিজ্ঞান শাখাতে নাম ভর্তি করবা ইউ আর অপটিং ফর সায়েন্স এন্ড ইউ আর গোয়িং টু প্রিফার বায়োলজি এন্ড অলসো অলসো ইউ আর গোয়িং টু কিপ আদার অপশনস ওপেন রাইট ইয়েস I am taking physics, chemistry, maths, biology, BCMB. Okay, fine. So now I would like to ask you some other questions. Like whom would you like to express your gratitude for this wonderful and marvelous result? First of all, I want to express my gratitude to my family, my parents especially. They were with me through all the ups and downs. They played a very big role. Then there come my school staff, then my, especially our teachers. They are like, I can't means thank them. I don't know how to thank them. They are teachers, but they don't act like they are very strict. They are always friendly with us. Means whenever we had some doubt, we never hesitate to ask them. Means we can call them whenever we need them. And also during class 10, 9, they came to our to each and every student house. So they are like more than teachers. They are like friends to us. Oh, wonderful. Then the non-teaching staff also. I can't ignore them because in school, they are our family too. Not only the teachers, the non-teaching staff. Okay. They were the one with whom we used to talk. They also encouraged us. They also told us that you are the first batch. Then you have to do well. Then comes my
friends. They are very important, actually. Then they always, means whenever I feel low, they encouraged me. That they say that no, you can. Marks doesn't matter. Whenever I got bad marks, so everyone, actually everyone I know, I don't have words to express my gratitude. Right. Thank you. So I want to thank every one of them. Okay, wonderful. So now, finally, I would like to say, what message you want to give to your younger brothers and sisters who are also one day going to appear for this board exam? They are also preparing themselves. So if you want to give some kind of tips and tricks or some kind of suggestion or message, if you want to convey to them through this channel, if you want to. I just want to say to them, like, hard work is very important. I think it's the mantra for success. Yeah. Then consistent effort, it is very important, because and if we don't do well in a subject or in an exam, we should not feel low. Right. Because it is just a small challenge. We should take it as a small challenge, and we should try to do it better next time. So we should not feel bad. And as it is boards, then we should not panic, actually, as I told. And we should keep our mind calm. Calmness is very important, actually. Then I think they should prefer to do some meditation, because it is very important. And I want to say that marks, they should not feel that if they are getting bad marks, that they are not going to do anything in their life. Because there are thousands, hundreds of ways to have success in our lives. Right. So if one door is closed, then there are many other doors. We should not feel low. Right. So very wonderful listening to you, Krishtikona. You have scored such a wonderful percentage. And apart from that, you have such a wonderful and beautiful mindset that you are still saying that mark doesn't matter. So students should not panic. They should just never give up. They should never give up. That is the mantra you said. Hard work. They should continue doing the hard work. They should dream big. And at the same time, you are saying that they should never give up. And that only the school exam marks are not enough for your life to be successful. If you want to be successful in your life, that means you need to enhance your personality. You need to develop your skills, and a lot of opportunities are there, a lot of ways by which you can be successful in your life. That is the message you want to convey to the younger brothers and sisters. Wonderful, Krishtikona. Very, very nice talking to you. And I hope your success in the coming days too. And I believe that you are going to fulfill your dream. All the best. Cheers. Thank you. তো আজি আমাৰ লগত আছিল এগৰাকী কৃতি ছাত্ৰী কৃষ্টিকণা, যাৰ লগত আমি ইতিমধ্যে কথা বতৰা পাতিলো, আৰু ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলে ইতিমধ্যে তাইৰ বিষয়ে কথাখিনি গম পাইছে. তাইৰ যিখিনি সুন্দৰ মনোভাৱ আপোনালোকে শুনিবলৈ পাইছে, অভিভাৱকসকলক মই উদ্দেশ্যি কৈছো, ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক ক'ব বিচাৰিছো যে এই কথাখিনি আমি জানিব লাগে, শিকিব লাগে. সেইকাৰণে মই আপোনালোকক অনুৰোধ জনাওঁ পুনৰবাৰ, আমি এই চেনেলটো চাবলৈ অনুৰোধ জনাইছো এইকাৰণে যে অন্য ছাত্ৰ ছাত্ৰী কৃতি ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ লগত এনেকৈ আমি কথা পাতি গৈ থাকিম. তোমালোকৰ কাৰণে আমি লৈ আহিম অন্য কৃতি ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক, যাৰ কথা শুনি তোমালোক হয়তো ইনস্পায়াৰ হ'ব পাৰা. তোমালোকে যদি জীৱনত এই কথাখিনি শুনি পেলাই ইমপ্লিমেণ্ট কৰিব পাৰা, হয়তো তোমালোকো সফল হ'ব পাৰিবা. তো আজিলৈ সামৰিছো, পুনৰ লগ পোৱাৰ প্ৰতিশ্ৰুতিৰে বিদায় লৈছো. নমস্কাৰ, ধন্যবাদ, ধন্যবাদ. And he came to our house and he has already told me about this routine and this timetable, how to prepare and how to revise, review and the things. And I really want to say you one thing, it is very beneficial. And if you, from the day, maybe from before 3-4 months he came and he told me about these tricks and all, it is very much beneficial for me. But yeah, sometimes I get difficult to manage time, but I used to see his videos, and these are always inspiring. And I don't want to tell much, and I know everyone has enjoyed the session, so there is nothing to say. But yes, I just want to say one thing, I am an example because I have learned many things and I am very much benefited with the sessions. So please try to implement, it will be very much helpful for you. Thank you.